estar hoy con ustedes. Yo soy la maestra Adilene y voy a ser su maestra de español en Kinder 3. Muchas felicidades porque ya son unos niños grandes de Kinder 3. Tengo preparadas muchas sorpresas para ustedes y sé que nos vamos a divertir muchísimo. Para empezar vamos a hacer un juego que se llama Un ratón quiso volar. Este juego se trata de que este ratón va a hacerle unos juegos a su compañerito de al lado. Pero como ahorita no tenemos compañeritos a nuestro lado, pues lo vamos a hacer con la persona que tengamos. Puede ser mamá, papá o quien te esté acompañando en estos momentos. La canción dice así: un ratón quiso volar. Y tú tienes que repetir: un ratón quiso volar. Salta de la mesa y aterriza mal. Uy, qué pena. Uy, qué enfado. Pero ese ratón le da un abrazo a su compañerito de al lado. Dale un abrazo a tu compañerito de al lado. ¿Quién está al lado de ti? Muy bien. Otra vez. Un ratón quiso volar. Salta de la mesa y aterriza mal. Uy, qué pena. Uy, qué enfado. Pero ese ratón le hace una cara graciosa a su compañerito de al lado. Hace una cara graciosa. Un ratón quiso volar. Salta de la mesa y aterriza mal. Uy, qué pena. Uy, qué enfado. Pero ese ratón le dice un secreto a su compañerito de al lado. Un ratón quiso volar. Salta de la mesa y aterriza mal. Uy, qué pena. Uy, qué enfado. Pero ese ratón le hace cosquillas a su compañerito de al lado. Muy bien, chicos, ¿se divirtieron? Bueno, vamos a empezar con una historia de unas letras que creo que ustedes ya conocen. Vamos a ver y al final me van a decir si las conocen. Resulta que estaban en la escuela todas las letras del abecedario, desde la A hasta la Z. ¿Pero qué creen? Las consonantes le quisieron hacer una travesura a las vocales. Las querían esconder. Pero la A se dio cuenta de este plan y le avisó a las demás vocales. Entonces, ellas se fueron muy rápido a tratar de esconderse para que no las atraparan. Pero cuando se iban a esconder, se perdieron y ya no sabían dónde estaban. Se quedaron solas. Pero la A decidió ir a buscar a sus demás compañeras. Primero se fue a África. Este lugar llamado África lo encontró la vocal A. Caminó muchos días, viajó casi por todo el mundo y llegó a Europa. ¿Saben qué vocal encontró al llegar a Europa? Encontró a la E. Cuando se vieron, se pusieron muy felices y decidieron ir a buscar a su amiga I. Caminaron muchos días y llegaron a la India. Y ahí estaba la vocal I. Cuando se vieron, se pusieron muy felices y decidieron ir en busca de otra letra. Llegaron a Oceanía. ¿Qué vocal crees que encontraron en Oceanía? Muy bien, la O. Y ya solo les faltaba encontrar a una amiguita. Entonces decidieron ir a Ucrania. Cuando llegaron a Ucrania, ¿qué vocal crees que encontraron? Muy bien, la U. Y así regresaron con sus amigas las consonantes y estas estaban muy tristes porque se dieron cuenta que sin las vocales A, E, I, O y U
no podían pronunciar las palabras amor, paz, esperanza, unión. Entonces decidieron que nunca más les volverían a hacer una broma así. Muy bien, ya que escuchaste este cuento de las vocales, ahora vamos a hacer un juego. Tú me tienes que decir con tu dedito mágico con cuál vocal inicia estas imágenes que te voy a presentar. Aquí tenemos un árbol. Árbol. Y aquí tenemos un elote. Elote. ¿Cuál de estas dos imágenes inicia con la vocal A? Muy bien, árbol. Ahora tenemos aquí un elefante. Y aquí tenemos una isla. ¿Cuál de estas dos imágenes inicia con la vocal E? Muy bien, elefante. Ahora tenemos un imán. Y aquí tenemos un oso. ¿Cuál de estas dos imágenes inicia con la I? Imán, oso. Muy bien, imán. Ahora, aquí tengo una oruga, oruga. Y aquí tengo un zapato. ¿Cuál de estas imágenes inicia con la vocal O? Muy bien, la oruga. Y por último, tengo estas uvas y este espejo. ¿Cuál de estas imágenes inicia con la vocal U? Excelente, uvas. Es muy fácil adivinar con qué vocal inicia cada imagen. ¿Cuál de estas letras pudiste identificar? Ahora vamos a repasar un poquito las vocales. Las vocales son A, E, I, O, U. Las vocales son A, E, I, O, U. Las vocales son A, E, I, O, U. Muchos animales nos vamos a aprender cantando esta canción. A de araña, A. E de erizo, E. I de iguana, I. O de orangután, U de urraca, U. A de ardilla, A. E de elefante, E. I de iguanodonte. Las vocales son A, E, I, O, U. Las vocales son A, E, I, O, U. O de oruga, O. U de rogallo, U. A de avispa, A. E de escarabajo. I de impala, I. O de hormiga, O. Hormiga se escribe con H. Volvamos a empezar. A de anguila, A. E de esponja, E. I de impala, I. O de ornitorrinco. Las vocales son A, E, I, O, U. Las vocales son A, E, I, O, U. Las vocales son A, E, I, O, U. Muchos animales nos vamos a aprender cantando esta canción. ¿Verdad que ya las conocías? Ahora vas a necesitar tu libreta, un lápiz y colores. En tu libreta vas a dibujar primero con lápiz 5 dibujos que inicien con las vocales que aprendiste el día de hoy. Un dibujo con la vocal A, otro con la vocal E, otro con la vocal I, otro con la vocal O y por último otro con la vocal U. Primero los dibujas con lápiz y después los coloreas. Recuerda que debes de cuidar los espacios y evitar salirte de la línea. Es muy fácil, si tienes una duda me puedes preguntar.
Espero que hayas aprendido hoy el sonido de las vocales. Envíame una foto de tu tarea cuando la termines. Estaré ahí para revisarla. Me dio mucho gusto saludarte el día de hoy. ¡Nos vemos mañana!